Tātou te talo, praise God. Foi lava ia te oe levi inga lo mātou te mā, e te nā e levi inga wa oe te pāle levi inga. Mawara nei afiafi mātango fie mai ia te oe au whaamanuianga. Mātou whaaftai lau ta ita inga i le aso atoa lo mātou atua. Tau mai e sai ngā luenga tiu te mwhaiva ngata foi leo whanau ia oa onga. Mātou whaamuli fo i o mātou a inga whaaftai lau ta ita inga malau malutianga i lungo sa mola o watunu. Whaamai ma mea ese ia ole a aola bea i male a aota ita i o lau fio ua whaatau no wai mea uma ua whaalea o ngā ina ai. Lea noa i o whaamai ese o i lungo sa moa. Whaaftai whaalava lava o ke riso lo mātou wali. Whaaftai le mano lo toto sau mai mo lo watunu. Talo nei afiafi. Haleluia le pokalame lau whanau whaamalo sia ia o mātou iai. Whaaftai fo i mo le masina muri o le tausanga o le nei o mātou waulia mai le masina o le kirisi masi. Mātou te oli mafia baba iatu le whamna tuina o le aso na soi fua manu malo ai. Na liu tino tangata i le upu a lau o fio. E ala ia ke riso i Yesu. Lea li o le olo. Tasi maia taita i mātou. Mea uma mātou te whaia i le rei afiafi. Ona o Yesu. Amene, ma amene. Ia, whaaftai, mo le atu le ngang whaaftai le nei vaenga o le. Malo, whaita talo, vai atu foli sa pati sa tato iai. Haleluia, sa foloina i lea whalesa, ma lea whalesa, le upo le atua. O le areto, ma le wina i wha malo sia i tato i mea umalap. Ia, whaatalo whale nei tu waso, whaatalo whaatu, ma o whalo whaatu si o tato ainga o le whaatu atua. Whia lava le tu langi po wheli, vaenga o le kelope o lo anga e mai ai mātu sau te sifo masai ia iai le anga le lei o le atua ma le pa ia le atua ia te oe le anganga pa ia whaama ite ma le anganga pa ia na te whaia mea silisili i ua i mea umai le vi inga o le atua ia ua toe anga i atu tātou polo ka lame o le taulanga afiafi le nei vaenga haleluia o le afiafi whaamalo sia i fo i tātou ai mai se le tātou iai le masina o le kirisi masi Yo te lo tato poka lame la tau fai atu ai baba ia tu le alo le kirisi masi ma le amata mingo le kirisi masi ma le tato tilo atu I fa manu yanga felanu lanua ia le atua ilungo lana whanau ma le whatau nuina i le atua haleluia o lana polka lame ma lana folofolanga e whanau le tama na te tu i momo le ulu o le ngata ia le ali ia o te no le a matatu le taltano le te mina whana o i le tama vi ele le ole tusi leo te baba atu e ole tusi anu mera i lona mata upue e luas fulu wha lona whai upue sfulu ono sfulu fitu a sulu lima sfulu ono sfulu fitu ia vi ele li ona saumia ile e ia praise God o lana whata oto o whape atu Wa fai atu pala amo le atali o peoro. Wa fai atu le tangata ua pupula o na mata. Wa fai atu le ua whaalongo i a fionga le atua. Mai loa le poto le sili ese. Ua nei loa foi se whaalinga. Mai le ona le malosi umalava. Ua pau a ua pupula pea o na mata. O te ino atu o ia, ai le o na pō nei. O te vai atu ia te ia, ai le o lata mai. E anu le whetū mai a Iakopo. E tū mai fo i le to o mai a Israelu. Na te matuasa saina i tū e lua o Moapi. I ia le li. I ia le atua. Ma na ia le fe aua le atua tātou whaalongo pai o se amatanga lea mai le taimina au mai ai le atua lana whaalinga e whanau le tama na te tui momo le ulu o le ngata haleluia o le winga o le whaailoa mai o le manu malo haleluia e te afu ai o te afu ai tā te no nofu ai tā te fia ai
Ta te whai mea ai, i le anga le lei sili ese o le atua. Whanau le tama na te tu ima momo le ulu le ngata ina ua uma atu le tala ia a ta muma ewa. Ia ai sau noa loa le atua. Ma maila na whaalinga lea. Hallelujah. E whanau le tama. Ia leo tātou o le tātou te ie le māsina, le tātou te whamunatuina o le ala leo le taumia o le tātou porkalam. Tātou te tilo i le matautia o le atua ma le mamao o le teimi na atofa e le atua. Hallelujah. Wa uma atu le luafe tausanga sai ai le lalolangi tuai. La tatia mai ale ata o le whaalinga na au mai e le atua e whanau le tama na te tu imo momo le ato le manu malo ke riso. Foi mai olona manu malo o ta manu malo ai. I ia le li. E leo se manu malo se kalesia. E leo se manu malo se tangata. E leo se manu malo se whaifeau. E leo se poto ma se iloa. Hallelujah. O se wha poto potonga. Aia. O le poloka lame tuto o tasia le atua ma le poloka lame le li. Ina ia tafe atu, tafe ane, tafe ifo, tafe mai. Ma ia o tātou ilo le whaataunu uina e le atua o lana awhionga man. Ma le whaalinga le tio a whaapea mai le tālala tuspe, a le ai se whaalinga. E whesoa ina i tātou. A le ai se whaalinga e whaumatia le nu. A le ai se whaalinga e whese tai le soifua ma lo tātou wola. Le whaalinga le lenta tai mai e le atua lenta to wa ai na tilo fo isa tani e mawhaina te whasiotia le tamalea. Na e tala noa mai ele tusi a whaalinga le mta upo sfuma le lua. Hallelujah. Le whawhine wa ofu i le la. Tu ona vai le masina. Hallelujah. Praise God. Male ta rako lale tuli mai le whawhine. O le ata o le ekalesio, o le ata o Israel, o le ata o le ekalesio, o le ata o i tātou e tuli loa i tātou, ai se a awana i whaatupua se mea le lei to tonu i ata i tātou. Awana i ai se a whaola tanga le atua i to tonu i ata, are mana onga leo satani i a whasimate i tātou, i a ta lepe i tātou, i a wha umatia i tātou, au whamaile atua e wha nau le tama. Na te tu i momo le ulu le ngata, le tamala le tātou te sapi ai. Le tamale le wana au maia le whaolatanga. Le tamale le mo mia ia e talia, le tamale i lo loto talia ke riso e whai mali i ma whaola i lo wola. Talia le pepe o le kirisi masi, wana afua mai le taimi o le kirisi masi. Le ai wha amanatuina i le au kerusiano i lea taimi, ma lea i tu aso. E aso na whana o le pepe o le kerisimas. O le pepe o le manu malo. O le pepe o watatala i wha amanuianga le langi. Pa mai tala le tuspa ia no mau le tusia whaalinga. Tatala e le tangata. O lo i ele kia tawita a tatala e le ai sesi na te tapunia. Ai atapuni foi ele ai sesi na te tala e matautia lava le atua e sili ese lava le atua. Praise God. Le lam tātou o mai tu sile tātou te fia vava e tātou vava a mata mai a nga i mai i le taimi o ai a nga i mai i le tamao a peru le tuli matai sada tu wai satani tu ngai akaino sau satani ui mai ngai akaino fasioti kaino la me fa u ai o mata feloso ia tato fa longo i le poto e tau tala uma satani ai se aya wa fano le se avanoa le ai se avanoa fa pea ia woti a penu o le tamale lana mafau ia vi ia le atua. Praise God. Mai foi tamaiti e to tolu. Hallelujah. Le whanau anoa i le teimi na ngai mai ei tamaiti a ngai mai ia satani
o ai tu inga awala ese fa leanga ai ma ui mai ai. Hallelujah. Praise God. So stu inga awala ui mai ai Satani tau tilo po felta mai titi. Leo tato wo o mai lele wo whanau mai Isamaeli whanau mai ma Isaako. Lale tau sao mai ai lea tua. Hallelujah. Praise God. O te alofa ia Isamaeli Abraham. Po mai Abraham se tate alofa si o tātali imatua ioi. E fai fo yo ia manu. E fai to punga mai ate ia nu e tele. A o la u fea ngainga ma covenant. Hallelujah. O la u fea ngainga. O te o sia ma le tama o Isaako. Lele ua lama mai. Lele ua va ai ma iai ia mata o le anganga le anga. Vi ia le atua. Praise God. Hallelujah. E tele na uata na tau mawhai mai Satani. So sta mai titi ai tu lai mai. Ta abita tu lai mai. Au mai saulo ngake sumu inga ka vika. Se le matautia o le atua. Praise God. Le to ilalo popo. Hallelujah. Le fato ilalo e le tamai titi. Le leo le masias te lo so stangata e. Fato ilalo e se tamai titi. E ala na fato ilalo le tamai titi. Le anga o te lele fulfulu lele. E ala na fato ilalo e se tamai titi. Ai se a tele le fau vale. Fato ilalo le tamai titi. Ona e le ai. Hallelujah se fa pale pale. Vi ele atua. Le lau sau ile tu sile na fai tau nei. O le fetu le ana amata mai. Ono le fia tuli atu tata utilo. Ile aso. Hallelujah. Male taimi na palasi a ile. Le fetu ilunga o Yerusalema. A le fetu lea. O le fetu le na taita ia atua tangata ia mai sasa. Le ai fai mai tus pa ia mo le tus ia mantai o mta upelo fai no mai ai ma koi mai sasa. E sa ili mai. Le mea o whana wai le tupu o tangata i utaia. Praise God. O no le masina whata waina i tato, o le masina, hallelujah. O lea e halu sau wai le sa valinga lea. O le tangata la lea na halu e fetu ule nu. Matau lea o lea o mai ale nu o mai ai kupito. Lea ta abao mai, o mai lunga le toafa, so se mea lea anga i mai ai. O lea e anga i mai ai le nu, o le nu o lea wata e whaafo i e lea tua. Ai sea, e le tu maulo la tau whaatua tua. La tau te fau vale, la tau te whaia tu pua, la tau te ifo i tu pua, la tau te mui ia malofo, ele ka oki a o ele ngai kai mia. Ngau le tatou ia te savaringa, au e te ola whapea, au e te ola mui, au e tatou te ola mui, whakirisi masi lau soifua. Whakirisi masi lau soifua. Sui le ala e te ui ai. Tu e whaamanatu atu, hallelujah, le tala ina ola i Yesu, o le swinga o le awala e fōi ai. Awana i tu e fōi mai mā koi fōi mai, ile awala na atu ai. E o at mai i a herota. Awala to e o i a herota. Ai sui le awala, a le suia ne ala. Ele ola le pepe o le kirusimasi. Ia lai nofo ai rota fata la o ma koi mo lo lato nu male oli male fia wa ba ai o lato mata ile faola tanga le atu o lua i tangata ia na mata ile faola tanga o nu wese o ma koi o tangata mai sai o tangata o nu wese na ulua i tilo lato mata ai le ngata ile lato tau fia se mana ia tau fia se mele lei. Hallelujah, ile whanau mai o Keriso ma se upu o ile tuspa ia. Le tala le tuspa ia winga ia Yesu Keriso. O oi o le tangata o whaamaru yanga. Pe awha ia tā ofi o tātou uloto. Mai tā vita. Wa o teu ilo uloto la ua fionga ne ia uanga sala ia te oe. Wen mana ia le mea tu o tuspa ia tā vita. Mana ia le mea tu o ile fionga le atua ia tā vita teu le loto. Telo nei mautus pa ia. Hallelujah. O le mana onga ia stoa.
ia teu le afionga le atua i o tātou loto. Ina ia, mana tua pea a oa o mai le afionga le atua wha manatu mai i o tātou popoto, i o tātou iloa, i o tātou fiafia, i o tātou oli, i o tātou tio, ma i o tātou mātahala. Pe a whai e tuu le afionga le atua i o tātou loto. Ni ia le li. Ei tangata nei. Tusa le umi o le taimi lele ua mai Israel e tau mai le taimi na whana wa Yesu. Pe a ma le afe 5 se lau tau sanga. Iosef, tau whatusa tusa lea. Hallelujah. O se tau whatusa tusa estimate. Ole talanga i le taimi na o mai ai Israel mai ai kupito mai tau mai lo i Moapi. Alu lore tangata le tau mawhai au mai ia le perofeta lea. Mi ia le li, e tei loa oe babalo sos tangata. Hallelujah, mo ia ile nuuna au mai whaapitoa e le atua lona nu o Israel. Au whaatu ia te o na mua ai loa mai tangata nei loa ia noa, nei loa i nā tangata male utupunga. Le atua sili. E se vai le iei perofeta, o le perofeta le perofeta mai Mesopotamia, po tonu o Papelonia, po feo tonu ina meo e sau el perfeta le. O le ta umai e sau mai Mesopotamia. A o ia lea na oa a mi e sau e fetu ule nu. E vala au i le atua, au wana te silafia le atua, e na te langona le atua. A e sau lo le perfeta. Ai saul perfetta tilo atu le tuma yo le no o le fetu le ata o le lea i loa e tātou te iloa i tala le perfetta ina ua vai fa maila na tala o te iloa atu ai le o na po nei e toi va fonga mai al tala le aleluia foi po sumar fitu o te iloa o ia ai le o na po nei Lona winga e lo taimi ia le wai lo atu ele tamalo le fet ia le ata le nu le tatia mai. O te lo atu. Le ke lo ko le sole es mo tua fate ia le tamalo nga tete la na vai. O te lo atu ai le o na ponei e lo taimi ia le mana o. Hallelujah. O te va ai atu ia te ia. Ai le lata mai. Ai si ale ala kana ka fa fea. Le va ai le tangata o le atua afe 5 se lau tausanga afe 5 se lau tausanga a le fato a land le fetu a le ua iloa le fetu i ona taimia lea na muli ai le au makoi lea na sava vali ai le au makoi hallelujah ne ua tilo i ai le au makoi i se tai wha maoni tai fa maoni o ati munga ele lata le mele aluele le fainga malang pe ai le ono se lau 5 se lau maila le mamao o le savalinga lea mai Mesopotamia mai nu osai e anga i mai Jerusalema ele la ititi le taimina sava vali mai tangata ia aya ua latou talitonu o se tai whaamaon. Rona winga ao o ile ao, na momoe le mamalolo i se vaenga o le ele wo nga i po se vaenga o le vao. O whaina latou tau nuu i ai. Hallelujah. A po, o la e tū mai are fetu. O la e tū mai are fetu. Le malanga tangata ia mako, ia tātou te ilo le tala le tūspa ia, i le moni maua le tūsia mātaio. Fo mai ua lato o mai a herota. A ua lato i loa atu o lae tu mai a le fetu se i fai tau atu le mau le di ia le ali. Ma na ia mata tal noa i le mau e mata utia. Hallelujah. O whaamanu yanga. Praise God. Ua lato whaalongo atu i le tupu. Ona lato o ai le whaauta foi. O le fai o le mata upu e luar fai upu e iwa tu sia mata io. Mata upe lua o mata i o alfa i upe iwa. Wa latou whaalongo atu i le tupu.
Ona latou o ai le whauta foi. O le whetūna iloa e i latou isa sae. Ua mua muatu ia te i latou. Ua o ina tū mai lunga o le mea o iai le tamaititi. A maka mai ia isa sae. What a good leader. O le taitai whaamaoni. Hallelujah. O le taitai whaamaoni. Nei loa e tangata ia ele i loa e tātou ele i loa e Israel ele i loa e Nisra. O tangata mua ia na ma ai le whetū lea. O le au mākoi. A o le tamanoa lea o pala amo i le teimina ia perofeta ne ai. Pe valo ane ele tamanoa e winga i le whetū lea. Fai mai wa owi loa atu ai le o na pōnei. O te tilo atu ai le lata mailanga le la i titi se taimi. Umi le taimi na whātu lai mai ai. Le tūlanga o le whetū. Ma le whetū lava o leu amai. O le whetū na malanga mai to tonu o nu ese. E teiloa Yesu ke riso. E to ala whaauta mai nu ese. Hello? E teiloa le li o le kirisimasi. E teiloa le li o le manumalo. E teiloa le pepe o le kirisimasi. E to ala whaauta manu ese pe e tilo le ngafa. A whai Abraham ia Isaako ia Iakopo ia Iuta. Iuta lea na usu i le whawhine ese, le whawhine time nata, o le whawhine onu ese, o Tamara. Le sano no mua ila na whanau e je iwa whioti tamaiti. Ia e je iwa to e maua Iuta. Ia tā o pe tuli li tala ia Tamara. Tamara le whine onu ese. O ma ia Raava i le ngafa le lai whangafa ai le ngafa o Yesu ke riso le mata mua le tusia mata yo. Whai upu e tolu ma le whai upu e li ma leo ma iei whawhine i e to tolu. Hallelujah, to tolu whawhine i e o ma iei. Umatu Tamara ai no nofo Salamona ma Raava. Hallelujah, no nofo Salamona ma Raava. Uma atu Raava o le whawhine onu esa o le whawhine i Eriko. O lo i le ngafo i Yesu. Ai tu lai mai le whawhine Moapi. Hello? Ai tu lai mai le whawhine Moapi. Ia leu tātou i lol sisili ese mare matautia. Leu te mana o shea ia te oe la ulea tilo mare vama ai e wha malosia i tātou asole. Hallelujah. Whaftai ia Yesu. Whaftai lo tātou wali, whaftai lo tātou tupo ia o le li. E to ala whautama o se mitanga lea o nuu ese. O le mafua anga le itu ua Yesu e mo mia ke riso e sausa ili nuu ese. Le na mawailo na uso apostolo po lana au na le apostolo ma ia whape atu. O le waa ma le ipo la utala le lei. E momolia i nuu ese. Mi mita Paulo fa mawalunga Paulo oli o Paulo i le winga o lana tala i le tele o taimi ele iti lo apo o ule iti a ele a o ngā luenga o te whaatino ina e mai le atua a wa o Peteru mo e peritomeina a o mo e le peritomeina o tangata o nu ese ni ia le ali. Praise God. Tate oli ai whamai ole mea na nātia e le atua. Whamai anai loa e a li o le nei lalolangi. Anai loa e a li o le nei lalolangi. Lona winga o tupu o le lalolangi. O Yesu o le tangata o mainu ese. Nakau ke le fasiotia Yesu. Mua al konito no mta mua lua au lono fai upu e valu. Fai upoe malu, ma fai upoe iva, amata fai upoe fitu. Hallelujah. Ai mātou te tau te tala i le poto ie ua uma. Hallelujah. Ia te ilatou oe ua popoto māta mamai. Ie ua uma o nā ua oina. Ai mātou te tau tala. Ilo le poto lea, a le poto lilo. Tala noi le poto mai a ke riso Yesu. Le whape ana i loa e a li o le nei lalangi. Ai. Ana i loa e tātou,
ana i loa e tupu mali o le lalolangi nei latou te le faitaua ia Israel e i oe ma talitunu aise au whaapongi sāina o latou mata aise ai lo latou fou vale whaapongi sāina o latou mata lo latou le ana whaapongi sāina o latou mata i lo latou le mata tau i le atua ma lana Mesia na ia whaauina mi ia le ali praise God a leu tatou ilo nei o Yesu o le mea lilo sanatia le tu awana i loa i utaia awana i loa e tangata ana na o le tangata saili na o le tangata finau na o le taimi tatou te whaatalitali le tō ifo le nganga pa ia tatou te whaailoa atua i le mea lilo sanatia o Yesu ke riso o le tangata o nu ese o ia na to ala wha au tama ai nu ese Hallelujah, e ala ia tamara ra ava maruta o fafine o nu ese. Aya, ele fa usua le ngafa o iutaia i fafine. A o se mea matautia le tutua, le anoa. Hallelujah, ma le winga ese, wa fa usu mai fafine o nu ese, ai tu fafine o iutaia. Ele o sa wai e seta. E seta le ele tusia e seta. Ele o sa wai e seta ile. Fape o se ngafale, ele o so o mai ai ia fafine ia, ni fafine popoto aya, e o mai e a mata le ngafai a mata i fafine o nu ese le tausini o, finaunga nei fafine, wa fai ona aisea, o lo o iai le nganga o le atua i lunga ia te lato, o lato, whanau mai iai le Mesia, e tata uoe va il fetu, fo mai il tala alta malo pala amo, palako malia lo loto o le fo nga sa wali e fe ko wali ya le wesa fo mai penu va fe yatu pelu to o tangata wa pa u ale popula o mata o le mawalo wa no se je fa fonga man mileta mo esto ina lo na pa u fa le ton fo mal fa pule su mo le ono praise God hallelujah e pues fu mo le ono Hallelujah, hallelujah. Praise. Ona saunia ile e ia o lana fa ta oto fa peatu. Wa faiatu para amole ali la tali o peoro. Wa faiatu le tangata wa pupula ona mata. Sulu ono. Wa faiatu le wa falongo ia fionga ale atua. Mai lo le poto le sili ese falongo ki me o il maro so kamalo amano na poto. O me ale atua. O le failo ele atua sawa ilo mar faitau le lalo ifo. Hallelujah. Le ona le ma hallelujah wana iloa fo ile falinga mai le ona le malosi umalava. Ua pau a ua popula pe ona mata. Mata ulan fa atu ele atua awale alu ai alu le na lu fo ile as. Le na lu ile asini atu male angel wale atua. Ua pau skoing tu sa le wana taua ia wana pau o lona le whaalongo ili si ufonga o le atua. Wana ilo ia e whaftai i le atua o lea na te whapua maua le awanona te tau atua a o lona i unga. Wa pau ai whaftai i le atua na te o meise awanona te tau ai. Hallelujah. E uila ina ua manua ia wa pau ia i lona le whaalongo i le atua. Ai whaftai o le whamai le atua e alulasa i whaipole almegi. Na le upo te whai atu atu e whai. Lea la wa muli muli ia, awa nanangona, wa manu a ia te ia. Oilo le mata upe sumar tolu al tusi mua le tupu. Mua le tupu, ilo mata upe sumar tolu. Na alu te mana le tangata o le atua e alu e. E ta ulu au i peteli ia Yeropoamo. Male tala, awa e te ai, awa e te inu, sui le ala e te fo i mai ai. Ai ala tolu ina wana le whaia. Wa sau ala sau ato e tuli mai ia e lisi perfeta na. Awa umana mo moli le wheau. Tu a fefe le tupu. Mana ora tupu e whaafe la te a ai mainu aisia langa ua whaamanuia ia e el tamalona luatu. Na manu a oti ina ua whaale tonu lona tino i lona tau mawhai fasi oti le tangata o le atua.
ai te iwa lafo mai e le atua le ngase le tino wa stroke le to ina o Yeroboam alanga loa tangata o le atua fa malolo ta talo i lo atua mai bala au se ia lofa mai ata ne uto e malolo mana o lo Yeroboam o yo ai fa yatu le ai o tele ai o tele inu na wal ona alu le ai ol fa na wal ta malo al profeta pelo o e tau wa ai o tangata pepelo ai el te me fa to ile tu alu la ka un mele yo io tu ia ile ava no ba ia ile ma fau le tu ia an warta malo tu il profeta le la to la no fo ila lo la au fatto malo o ele ta o il profeta sa mai yuta io mai yuta ia oi ta feane se ta pena se me te tau sami ai na ai le mamau le ala ia e fai ela ta le tele ai o tele inu Yang fe au na mai ata una le ai le inu se falas tangat oi o le fe au na mai le profeta le o te sawai o le fe au na mai le angelu vai mai le angelu alu te fa afe mai la au na la watu ia le usawe ta watu ia te oi ina ia e ai ma e io no fia lo le o tangata to ai muli ana o pe pelo o tangata le hallelujah praise God e ui la ina pepelo to ina lea ai na ata e ina wa ai profeta lea ai au mai e lea tuar fi au fai le profeta lea na watu na sau mai yuta e te oti le awala ia na fa maoni altus pa fai ta wai le momua le tupu no mta pa sumar tol fai ta wai le me mta utia na oia ai fa mai le tuar profeta pelo lea ni ia le e pe fela tato fa longo ile tala ya to ino pala am foi mai wa fai atu wa tangata ua pa a lo popula pe ona mata lo no vinga lai lo atu alta malo le atu ala yang le leima ia te me so ni mai haleluya a le wana masiasi me o fai haleluya ia te ia lava ono lona le fa lo mo te mana ia le awete haleluya o e te lima tu vale fa manu yanga le atua ta ana ile atua ta fa longo ile atua haleluya la ase me o fai mai e tu mai alo wa no ile atua tu mai so wa no ile atua ta te ngalu e ta to te fai me fa ta si vi ele le fetule le na o mai ile au makoi le fetule mai le fia fe tausanga mai le afe lima se lau tau sanga le fata tau nuu ile aso kirisimas ile aso lea na o ai to tonu o Yerusalema malato usa ili wo falongo tupu ia neli amini ia le tato i le fetu tonu le oia o le tai fa maon ala foi fa pe mai le tala tu spaia e tole tau pou i sei alum tau pe fitu alum fa upos man fa nau le tama e te fa ingoa ia te ia o Emmanuel walona winga o le atua wa ia te tatou so le oi kako oi au tatou tangata leanga tangata anga sala ai tatou sila ile matau tia ma le alofa tu noa le nei o le atua mo oe le tamal tina uso mo tua fafini le alofa tu noa le nei o le atua mo i tatou ua fai ai mea silisili wa ia toa sa ili mai ai wali utino tangata le upo le atua e ala ia ke riso Yesu pa mai e tore tau pou o me ia na faali mai ele tulafono le tala mose le tatu tala noa nei ia pala amo saul tala le au profeta le o tau mai ele profeta e tor tau pou ele se fine o tolus ni an fanau pe to fine an fanau po se fine muri lua po se fine faita anga po se fine ta solo po se fine ta solo no o le tau pou e to le tau pou fanau mo te mai titi pe ama le lima se lau tau sanga
na mai el fe au le pe ono se lau to sanga na mai ia Isaia ia mai ia Isaia fe au ni ia le ali ale ia il tino Maria ai tau nu mai le taimi le fana wai fana wal titi o la ia mi o le lei tau nga fau le tau sala haleluia aona i ona matua e no foi e fai se me ai tartanga me vele le vao lale tu ile koko lale salwane le otota a oferme e ta fau vale ai oferme o tato ta aero se winga na tau po fai me le lei se ainga tau po fai me le lei le ainga lale wala ane le tintiti lale wa tau lale wa nau ta inamu le mea sato fai ta mama le tina lale wa fa putu atu fala papa e se le mea vei fala li ai fo se fala na saati ai tamaiti wa tamaiti la to wi mo moya le po ia te wa fepi ia alu le ele se tangata alo e tore tau po winga na tau po lale wa no fo le fale lale wa anga ia tu male salu ilunga le pai lale wa anga ia tu e tae lalo le ole lale wa tae lalo le ulu le lau ulu palasi lalo ai ale tele o le mole le tu ai ngala au fa lungo le sami tele praise God hallelujah o lau pu a wai tu ai o lau au te o ame oi vai lale wo so va mai tau nga fau le tau sala talar tu spa ie tore tau po tai meu potonga nu lale tau mai le ava ata mai tongir fau lale fua maritonga lale fai mai le sura tonga ole atau nga fau le tau sala ni ia le atua lale bala au ile lale bala au mai tuspa ia haleluia e tole tau pou fa na le tamatane e lo sa tamafine pos fa na pos tamatene e fa na le tamatane e te fa ingoa ia te o Emmanuel o le atua walua mafuta i taimi uma anganga pa ia with us so taimi pe on tato ia le fa tau winga le perfetanga ua tato mafuta futa male anganga pa ia wa to mai lo matu pala leina na to mo a mo o mai tato ina io tato sapa itali fa mo yanga le atua ole valo anga winga ile pepe la fana mai e fa na mai le tau pou le ana sawa ia Maria e to oi o le to le nganga pa ia ele o sauto io o le to le nganga pa ia ni ia le li fa na mai le tama ia le falau tele mai e lo na ua le malo le silsili ese vi ia le li le wa perfetta ne ia le wa ma valo mai le winga le perfetta e winga ile tau pou e to fa na mai le tuspa ia atoa mai le fenga tua yo mai le fenga fo o tala anga o le malo le mesia ma le tala anga o le winga o le mesia ni ia le li selmana ia o le winga o le tala o le tatou malama le ma le fatau nu wino le afionga le atua ele ito mai fanau mai se to alu se tupu fa peo mo tupu mal masio fa fanau mal masio fa fanau wa no le pepe no lo wa inga o le bafo anga na o le amana io fu io tina a ele se fa fine onu hallelujah o al temile e a mata mai fa fine onu ai ia le wo tatou wa vai o le tintiti Nazareta vi ia le wa fanau mai ai le pepe le ta pena ia ale wa mai na yata ia e ta sila mo tilo ia hallelujah ele mata utia o le atua hallelujah ele ino fo le tuspa ia ele ino fo le afionga le atua ile faalia mai o le ata le faalinga le atua ile mamao ile taimi ma le taimi fa mal tu se ai peru le mata bua mua no fa bua mua na fa wa i mai ele atua ala ese na ui mai ai le atua ilana fa ola tanga mo i tatou mi ia le ali le wa umana ta mai le fetu
Tato i loa le ala sa wale fitu ele la ititi. Hallelujah. Na mua ai loa e nu ese le fitu. Na mua fa a upenga ina tangata o nu ese. Hallelujah. Eba ai le fitu. E tau fitu le atu nei utai e le whianga inga fau aia. Praise God. Wa tau wa imisa le me watu mai utai ia. Aya. A onu ese na faalia ia o tato i loa. O le atua o le langi ma le lalo langi. Hallelujah, ele o se atua whaai longa tangata le atua. Lea tātou te au auna ia. O le ali o le file mu, o ia o le tupu o le file mu. Hallelujah. Wa tātou whaatari ne ia i le whaamnatuina. Hallelujah. Ile masi, ile nei masina. Oli i tātou. Oli ia i leli. Fia i leli. O ia o le atua manu malo, ma le atua sili e se ala i a Iesu Keriso. Tōre tau pou. E o fo ila le nu o le leo tala noa mai lis profeta. Le leo tala noa e tau mai le nu. Petele ema. Hallelujah. Molo sila fia e lua petele ema ritus pa ia. O le petele ema i lunga atu le mātu e valu mai le litu i mātu o Nasareta. E le nu e ta o petele ema. Ai manino ale tala ritus pa ia i le petele ema e whanau mai ai le Mesia. Foi mai tala mika ilon ta upe lima ia alon foi upe lua o e foi petele ema e farata. Petele ema e farata i Utah. E le tu malo o Utah. E ese mai petele ema le tu i matu. Hallelujah. Na le tu i matu o Nasareta i lunga i Galileia. E ele petele ema foi na ia pe o lema o mai te fa na vai ai nu. Na enta o pesfuluiva fai o pesulima rutusia a Yosua na taimi na vai ai nu ia na ia tua oi na tua oi ai mau ai male ngo petele ema ai fa pitoa le vala au ma fa manino ele ai se nenefu ele ai se pongi sai na o atu ma koi haleluya tau ya herota fa mai herota tau fa longo i se me winga i se tangata fa i se tupo yuta curioso ioi ole tala mika wa fo tangata su e tuspa ia ole tala mika o e foi petele ema e farata ele to pita wife fa nauma ia te oi a leo atu ia mako i tau atu mata wo mai e sa ili le meo fa na waile tama e pei ona ta ue le tuspa ia feta lai mai ile atu wa ke i herota wa sa meme vai o herota. Wa to vale wa fefe. Ta ule leima ya mika. O oe petele ema e farata. Ele to pito oe. Fa na ma ya oe fai pule. Petele ema le ngol falawa le lei. God's bakery. Yo the house of bread. O le ata o le fale falawa o le atua. Yo o le fale mea ai o le atua le winga o le nuu leo petele ema. Aisea, o tatou ilo o ia o le areto mai petele ema. O le areto le ola o Iesu Keriso. Hallelujah. Na tupu mai to tonu o petele ema. Iuna nofo i Nasareta. Ae na whanau i petele ema. O lana tala i le fafine Samaria. E moni e tapua i na o tau. Tapua i mātou i whea. Tapua i o tau i whea. Whea fo i meo e tapua i ai. Tātou te wheawe awea ina iai i tāpua inga. Hallelujah. Ai whamai olo o sa ili mai le atua i e tāpua i le nganga ma le whaamaoni. A wae mai ai utai a le whaoratanga. Sa mora ua tonu i le nei Afiafi. Wheaua le atua ma le polkalame le atua tā vava ai atua tā sāwari vali atu. Anga i atu i le kirisimasi. Ia pia se wa ainga le nā tātiro tino ma tātou e whaamalosi ia mea uma tātiro tilo ia. Ele la ititi petele ema petele ema na fana wai tupu ala yel tupu fana wai tabita olai ai saulo a le o to fa u tabita o tupu a filia ele to te ilo e pe ia ia fai fe au le kof loku pe ia ia fai fe au mo uman sira fia ele atua o fai fe au ngai ke ngofo mai ko ai awala fa pe tanga so tawana fai fe au nga e o solo le ka fai kapel fai fe au le ai vai tabita na tau ma whaire ia sauro e tape e tāwita. Aia.
ele io o sona lima ia tavita ai se alanga e fa pena le fa unga le atua ma le polokalame ua filifilia ai o ele atua tinga mea na o ia Yesu ma le ano no ele io ia se lima o herota ma ilato uman tau fai e fasioti a Yesu ele io o ile taimi ele i fatanga ina ele atua seisi na te tango ia Yesu pena te faaleanga ina Yesu ai sea e pule to atasi le to ko le banga ka kau ai ma o curioso ko ma va ko le lo Yesu o le atala watu le aso ma le aso ta un fai sa ili Yesu lo wa inga praise God e fa na uma Yesu le fate i ai herota le tu o mai o Yesu e auto mo fo i mai o te fia i fo le tu a o se tala lea e tau fiofi ai lona matua ita lona matua mataua fia maua le Yesu le fasiot Samoa o le tala na ole fi au le tua ele nei tua sta pena ai hallelujah lo vava ya tu le fetu o le taitai fa maoni wa taitai mai le au makoi au mai sa o a mai le mea mamao ai au wina mai a no foi lunga le fale povi o lo taitai fa maoni tatou fa longo le fa na mai o le tau fa ta pena le tu ai fa na mai ya te oe se pepe o kirisimaso nei kirisimasi ruafe luas malima o ta pena le tu ai fa na mai ya te oe le pepe hallelujah le faola tanga nanga oe ole tangata ole kirisimas oe ole tangata tala sa pena le tu fa nau mai fa le nganga le pepe ole kirisimas le ano no yo nganga i to tonu o lo tangata hallelujah ina ia vi ir swafa manu ma lo le atua praise God fai lo petele emma ba falao le lei a reto le ola le a reto le leile a reto le faola tanga fai o so se pa il tangata o so se me lau ai oi so se me yai lo suaf so se me samali ai so se me te tu ai so se me te tau talai o lo yai le ola o lo yai le matango fi o le ato le a reto o lauina hallelujah pe o peteru fo mo samali a peteru men samali ai peteru palasi lo nata malo lo so stangata na latu e mai fa penale ato le areto le lei o le areto le fa tango le areto e le ta pena o na ta pena mai le langi e alla ya Yesu ke risolo wali i malo fa ola fa mnia le tu ne ya fia mo lo no lo watu no pele lo uso lo tu fino fa tato fa me fa tasi ne ya fiafi anga le ya tu le tu fa aftai fo i lau talo le fa malolonga le ia o tato o iai i le ano noa i o fa mai ese fa manuia le atua ne ia tama fa manuia lo unu fa manuia o tangata fa manuia lau fa na wilunga o penga ta failan anga le anga i o lau tala le pa yatu pa iane mana mane pa i se pa i fo ono lo suafa Yesu amen amen to God be the glory forever and ever. Amen. Manuia la fiafi.